Vigor GK70 on MS-i poolt arendatud TKL mehaaniline klaviatuur Cherry Red klahvidega. Inglise keeles tähendab TKL 10 keyless, mis on klaviatuuride suuruse märk. TKL seadmetel puudub numbriklahvide lisaosa, mida mängude ajal tihti peale ei kasutatagi. See aga teeb klaviatuuri väiksemaks ja kergemini transporditavaks. Vigor GK70 on täiskontrollitava RGB valgustusega, mida saab muuta MSI Mystic Light tarkvaras. Lisaks sellele on võimalik klahvidega kontrollida isegi arvuti ülekiirendusastmeid, kasutades function nuppu. Klaviatuuriga tuleb kaasa hulgaliselt erinevaid tagavara nuppe, et kohandada GK70 oma maitse järgi, seda nii visuaalselt kui ka kasutaja kogemust arvesse võttes. Puudu on aga kahjuks palm rest. Klaviatuuril on ka eemaldatav USB kaabel, mida küll kahjuks konkurentide toodetega võrreldes on keeruline teostada. Vigor GK70 suurimaks miinuseks võib nimetada selle riistvaralist valgustuse kontrolli. Kõik peab minema läbi MSI tarkvara, mis ei pruugi alati käepärast ega mugav olla. Samas puudub paljudel klaviatuuridel riistvaraline valgustuse kontroll. Millegi pärast ei pea firmat seda vajalikuks, kuigi selline lähenemine selgelt kergendaks kasutajate elu ja võimaldaks hoida arvutit puhtamana igasugustest lisaprogrammidest. MSI Vigor GK70 hinnaks on umbes 160 eurot.